kodwa wathuma ugayi nje labagala abahle abazithandayo naba clean wathi hey my son nangikhi amsuma wakho uncuma baxoxe baze bawubuya bexoxa futhi babonde engathi ujabula kakhulu umsebenzi wokuba umfundisi muvikele umkhonyana wakho azingathi izinto ezenzeka lapha endlini ezama weak points nama failures omgcotshwa bese wena watshela umambani noma usisibani omngani wakhe ebandleni labo bantu bayidlulisa indaba ugcina usunaba landela abazi ukuthi ubaba uyakuhlupha leyo nto yenza ibandla lilikhe either labo bantu bayahamba mabengahambi labo bantu labo ebandleni bakhonza sebelimele bengasekumukeli wena mgcotshwa omi phambi kwabo njengobaba ngeke ngathola isimanga ukuthi omama futhi laba abaningi abadivorce bevele bathumela izinto kuma groups asemabandleni izinto kade bezidiscussa nendoda yazama mess uma mfundisi ethi uyahamba vela athi pro installment lezindaba lezi makade bona umfundisi kade sendela nezingane ubunqunu baza amabele awafaya egroupini athi mboneni ubaba wenu lasakhula ayancikisela kungazi ukuthi ezele emabandleni ukuzothandwa omama befundisi umfundisi makuphuma enkozweni iminyanga azonixhawula nonke ingane abantu iyoze iphathwe inzulwane namahila ashisa la imele ukuthi manganixhawulanga nje abazali and abazali bafuna ukutreat umfundisi njalo kube treat ubaba ngesikuphiya kunamantombazane le emabandleni esikhonza na kodwa anga afisa nje ukulala ezibeleni zabagcotshwa angumfundisi ke manje usenentombi khona lapha esontweni uphosebule hayi ngaphandle khona la esontweni wenza njani kumama lapha